Ben, bonjour à tous. La, nou lé pré du front de mer de Sainte-Suzanne. É zordi, ben, nou lé avèk Bernard, hein, nou lé venu isi voir Bernard fèr une petite cuisine et, ben, manger avec les invités qui sont présents ici. Voilà, nou lé a l'embouchure de Sainte-Suzanne. Merci pour la précision. Sa mèm. Voilà, merci pour la précision, hein. É alé voir Bernard, li va donn anou plus d'amples informations. Voilà. Bernard, koman sa va ? Sa va bien, lé bien. Sa va, mé i fé par isi, parske lé in pé noir la. La lé bon, la lé bon. Ouais, moin lé pa blan. Lé pli noir ke moin la. Ouais. Alor, kosa ou la fé konmsa zordi ? Ben, an tou ka, ben, dabor, mi di azot in bonjour, bienvenue sur le site l'Embouchure Sainte-Suzanne. Ben, j'ai invité des gens à un repas à partage, des gens un peu dans des difficultés. Donc, ben, on a fait un riz frit, un poulet croustillant. Ouais. Et le matin, on a fait un petit déjeuner, pommes, oranges, de l'eau. Ah, parske sa la fé gran matin alor. Bah oui. Hein ? Du gâteau. Ah, ou vien nétoy son shemiz. Non, li la tro fé la kuizine, la fini sa. Non, mé pa été, machin, matin, konm si le vès. Ah, donk dopi se matin, ou lé la, alor ? Dopi se matin. Hein ? Donk, ben, nou la fé la nuit la, hein ? Nou la fé la nuit, non, pa la nuit, pa la nuit. Nou la fé tout la, épi, ben, voilà. Zot lé trè kontan. Hein ? Nou la fé manzé, apré nou va aster in ti kou, alor. Ouais, Natacha, koman i lé manzé ? Lé super, franchement, travay konmsa, lé au top. Bernard, c'est un excellent cuisinier, il est à refaire. Merci pour la recette, merci à Edwige, merci à l'équipe du CCAS, mairie de Sainte-Suzanne. Parske la, ou la ni travay. Oui, la mi travay. Gard sa, la, li travay, la, li travay, la. Oui, la mi travay, franchement, lé excellent. Super, Bernard, continue comme ça, lé top. D'accord, alors, ok, alors. Et c'était à quelle occasion, ça, avec le CCAS, ça ? Comment ça s'est passé, cette association avec Bernard Goût Créole et puis, En fait, c'était un partage. En fait, konmsa, zot i, voilà, zot néna la kominikasion ant zot. Zot i aprann a konèt azot, parske pa tout le moun i koné azot. Du coup, zot i aprann a konèt azot. Et franchement, c'est un super moment à refaire. Pour une première, c'était super. Et comment vous avez fait pour accueillir tous ces gens-là, enfin, pour sélectionner les gens qui ont le plaisir de venir manger le riz cantonais de Bernard, hein ? La mi lès aou avèk Madame Jaurès. Madame Jaurès. Alors, c'est vous l'occupe de ça, alors ? En fait, c'est mon service qui s'occupe de ça. Amoin é Maëva, èl lé laba, ou va trouv aèl talèr laba. Et en fait, c'est des familles que, ben, que nou koné, hein, que lé resansé chez nous, que nou la invité. Nou lavé invit plis ke sa, mé néna dé fami i oz pa. La ont, donk, zot i èm pa fé konèt azot. Donk, sak lé vni, ben, sé dé fami ke nou koné. Nou la voulu fé se ti partaz avèk l'association Goût Créole, avèk Bernard. É donk, ben, dopi se matin, zot lé la, nou koz in pé de tout é nou diskit in pé tout sujé. Ben voilà, c'est une belle journée. Merci encore l'association d'avoir pensé au CCAS. Et ben voilà, merci. D'accord. Merci bien. Ah oui, c'est super. Waouh. Nou alé bon, gard Julie, koman Jean-Claude, laba, la. Alé, la. Moi, j'ai commencé. Ah, nou va. Lé bon, alor. Alor, koman té lé, le gars ? Ben, an plis, i manz KFC, ouais, i manz KFC. I fé la pub pou KFC, pa grav, pa KFC isi La Réunion. Hein, poulet frites. Oui, ben, mèrsi, mi remèrsi les organisateurs de la commune, hein, CCAS, ainsi que Bernard le cuisinier. Et voilà, super, lé super. La, i koz pa, la tèt dan zasièt la, la, hein ? Ah ouais. La tèt dan zasièt la, hein ? Akoz ou manz avèk dé fourshèt, ou ? Ah ben, sé in stil, non ? In stil, sa, alor, in nouvo stil, hein ? Ah oui. Parske a koté, néna kèlkin i manz, li manz avèk la min. Donk, sé sirman ou té pou le fourshèt, té pou li, hein ? Sé ma fourshèt. Ah, voilà, mi konpran myé, sé, défoi, alé, èksplik in ti pé, mé la, ma bien konpri, voilà. Bon appétit, alor. Merci. Hein ? Et merci pour celui qui a préparé, merci pour les organisateurs. Ouais, d'accord, alor, lé bon. Alor, koman i lé ? Ah, le repas lé super bon. Banna pa tro fèy banane partou isi, Sainte-Suzanne, la, kantité fèy banane. La, oui, mé salazi, moin, nou va donn azot, salazi, moin, néna plin, mé nou va donn azot in ti pé fèy banane, hein. Le van, pétèt, lavé in ti pé tro le van. Oui, voilà, lavé in pé tro de van, sé pou sa. Hein, d'accord, alor. Alor, é ousa la fé, ou yèm sa piman la, alor ? Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Hein. Ouais. Ah bon, surtout avec le petit KFC pays. Hein. Tro bon. Mé bon. Sa pas, sa va alé for, hein, i apèl piman, hein. Sa i apèl piman, sa, alor ? Sa i apèl piman. Mé bon, non. Sa va bien, ou fine manzé, alor ? Ah, fini. É ou la amenn out rafréshisan avèk ou ? Ah, ben, bien sûr, toujours une petite tisane citronnelle. Ouais, sa, an manzan, alor. Pour accompagner, ben, au lieu de boire coca, limonade, tout ça, puis bon, sa pou nou. Hein, d'accord, alor. Ben, c'est une belle journée, pleine de rencontres. Ben, merci à tout le monde. Sé in bèl sorti. Demoun par isi mèm, sa, tousa mèm ? Bagatelle. Bagatelle. Dakor, ok. De Rive. Ah, ou de Rive, hein ? É aou sa ? Pa loin shé ou. Ah, pa loin shé moin, pa loin Bassin Labou. Ah, ou sé ousa, ou ? Moin, sé Kartié Fransé. Kartié Fransé, alor, oui, tout demoun Sint-Sizane mèm, alor. Oui. Oui, bin la, sé Sint-Sizane, nou. Voilà. Sété in sirpriz, se ti ropa, mé délisié, vréman bon, oui. Dakor, alor. Ok. Bin, nou voi in ti kou tout demoun. Mé zot la fine manzé ? Oui, oui, la bien fini, la. La fini ? Le vant lé bien plin. Le vant lé bien plin. É remèrsi mésyé Bernard, mésyé Bernard ke la fé le ropa, pou l'invitasion. Lété bien fé l'invitasion. Pou le ropa, lé trè bon. Le ti gou piman lé bien for, hein. Ah bon ? Sa, sé vréman piman péi, sa, mésyé Bernard. Bernard, ou sa pa tir piman la, pa sa la. Koté sa, piman Karo Kann, sa, dan Karo Kann. Ah, piman zoizo. Piman zoizo. Mé ma la touzour demandé piman zoizo plito. Sé piman zoizo. Mé le zoizo i bril ali, mé apré li rorann. Ah, mé li di pa rien. Non, li di pa rien, li. Si i bril ali, sa di anou, li. Zamé li di pa nou sa. Mé apré, kan li la fine manzé la, bin sé li mèm i rodonn le plan dan Karo Kann. Bin, sé vré. Voilà, li mèm i... Sé in sèrk. Sé in sèrk. Voilà. Li manz, é apré li rosèm, li ropous, hein, mésyé Bernard ? Voilà. Li ropous. Hein ? Mé la pi, tousa la, koméla. Tousa la pi, sa. Zoizo oubien piman ? Zoizo, non, ankor. Ah. Mon Dié, mé la, sa na pa ta, sa. Ah, mèrl Moris. Ah oui, oui, sa na pa paké, sa. Banna la rofil anou zot zafèr, hein. Mi di aou, Moris, sa va. Zot la annuiyé laba avèk sa, zot la rofil anou. Ouais, zot la rofil anou, sé La Rényon. Ah, nou rofil azot in ot zafèr, la, bin, zot vèr blan, nou. Oubien la, soi le vèr blan, soi moustik osi in ti pé pou zot laba, pa bon di. Moustik osi in ti pé. Ah, va pik azot in ti pé. Voilà. Mèrl blan i détrui. Eh. É bon, alor, bin, bon apéti alor, hein. Mèrsi ankor, mèrsi mésyé Bernard. Lé bon. Bravo. Mèrsi, mèrsi pou l'invitasion, le ropa, bravo. Bravo, bravo, bravo.